to be a better man. Palo. A respectable woman. Palo. In the end you show you're gonna be a better Rubiano. Qualche chiamamento di Momo ovviamente non acaba in. Durante una conferenza di prensa in officina di governo e attuale ministro di cultura, il ministro Otmar Odiber, un carnavalista. Non è apto per commentare come carnavalista e leader di gruppo ribe decisione che dopo 5 anni TOB non partecipa più in carnaval. Però sì, ella espressa che come ministro e ultimo desarrollo per lo quale tratta il carnaval ta si è un dolore. Anche che sta comprendendo il dolore di otro grupo nan kutame decidi ku Carnaval 60 dan ang ultimo carnaval. Carnaval 60 ta otun temporada di puro controversia. Y e organizasyon SAC ta tumun posisyon central din hopi di controversia nan aki. Dia 23 de Januari, nos contabo di un encuentro entre Ministro de Cultura y Grupo Nan Uni, esa que toma lugar después que el líder nan de Grupo Nan Carnavalesco a reclamar falta de comunicación entre SAC y Nan. Tau da tinte asta preocupación pa el futuro di e celebración cultural aki, co economicamente ta hopi importante pa nos isla. Pari siman pasada mi tau tin e comisión, e grupo uni, co ta consisti di 5 ofta 6 di e grupo nan grandi di carnaval aki nan Aruba, co tau tin nan preocupación nan grandi e bo me sedune atensión necesario tamme pa sobra carnaval ta queda un actividad económico, a pesar di co af banda di co eta un aspecto cultural di celebración, di fiesta, e una actividad económica para internos, comercio, sumamente grande, importante, para lo que trata de actividad económica de Aruba. Y me quiere que merece su atención y trabajar su atención de aquí. Entre otros, Dushi Carnival Group, Royal Carnival Group, Pleasers and Teasers, Excellence y Touch of Brazil ha anunciado no tienen interés más para continuar de participar en carnaval. Motivo nan tin varios, pero son tuta pisa más banda de parte financiero, ta e organización y manejo de carnaval. Para lo que trata manejo de carnaval, lo me se va a atender con él y me está activo de enje, oftava está activo de enje, está activo de enje. Y sa e dolor nan kuta biba, se que a mayoría de grupo nan, se que a mayoría de banda nan dame, y me está quiere, ta llega un momento que na un nivel de manejo, mi se vai atender e ora cui organizacionan na forma hopi serio, se nos que mira nos carnaval continuar, co esplendor que nos conocele, sigue crece e que nos possiga exportar beleza de aspecto cultural de Aruba aqui. E mi te quere co experiência ei, definitivamente ta llega momento cu ta atender na mesa, na forma estrutural, possam tomar o sentido e parte diferente de organização como também correto. Como mandatário, o líder de TOB comenta que a razão para a decisão de grupo aqui estava motivo não personal e familiar, pero tem um bom vista de que compõe e outro não também toma a mesma decisão. Me está querendo nos mestre vai na raiz e mira que se organizações em totalidade funcionar, maneira que o MSR funcionar para um tamanho e nível de carnaval que nós temos no momento aqui. E me dá querer que, uma vez que nós analisar isso aqui, e que por ter a transparência necessária, que toda a gente está satisfeito com a organização em sua totalidade, me dá querer agora é que haja uma atividade econômica, maneira carnaval e seu esplendor, para o que trata, e gozo, como se tinha antes de também, que toda a gente se sentir mais confortável. Una celebración que inicia con un grupo chiquito que baila un ronchi ron de calle en el club y termina en una fiesta privada en el club. 60 años después, ahora está una celebración cultural de más grande de nuestra isla. Fuera de aspecto cultural, carnaval seguro está muy importante de manera que nos podemos escuchar. Yeah. Económicamente, tanto para el aspecto turístico, pero también para la economía local que está trae. Nos ha traído un parte de esa que ayer de nuestro noticiero, la onda que podemos escuchar es sumanan con costurero, están con trabajo de hatpins, está muy placa que trae el carnaval. Ministro de Cultura comentó que quizás en 60 está un buen año para sentir
analizzare, evaluare, per assina percorrere con il carnaval da continuare. Chissà se sa che ti serve per creare una migliore base, uno più solido per assina il nostro carnaval possiga florire. Mentre tanto, non sta pendiente per la riunione che ti ha lugar già web questa mattina entre il gruppo di Carnaval Uni. Da papia aqui un viaggio ma non sta ripetendo. Dulce, Royal, Pleasers and Deezers, T.O.B., Excellence, Champagne e Majestic. Gis pa nombra algun di gruppo nang aqui.